السلام عليكم ورحمة الله. تلاميذ السنة الثالثة إعدادي، في هذه الحصة الثانية من الوحدة الرابعة recherche documentaire sur le web. Cette séance sera consacrée à la partie pratique de l'unité. Alors on va voir dans cette partie l'utilisation d'un navigateur web. On va choisir une de ces deux navigateurs, Google Chrome ou bien Mozilla Firefox. Alors après, on va utiliser un moteur de recherche pour faire une recherche simple ou bien une recherche avancée. Recherche d'une information, d'un sujet. Troisième point, c'est le téléchargement. On va voir comment enregistrer le contenu d'une page web après la recherche et comment télécharger un fichier. Utilisation d'un navigateur web. المحور الأول. Alors navigateur web déjà عرفنا في الجزء الأول في الحصة الأولى. C'est un logiciel conçu pour consulter les pages ou bien les sites web. الدور ديالو هو كندخلو للمواقع الإلكترونية، كيتصفح لينا الانترنت، متصفح الانترنت. Alors كاين Firefox، Google Chrome، on trouve aussi Opera، هذا الشعار ديالو navigateur Opera، و navigateur Google Chrome، وهذا Internet Explorer. Pour accéder à ce logiciel, soit sur le bureau, l'icône ديالو sur le bureau, soit sur la barre de lancement rapide, soit à partir du menu démarrer. Alors on a كنكتبو Firefox. Nous on va utiliser dans cette séance غنشرحو le logiciel Firefox. Le navigateur il est simple. هنا كتبان les onglets, c'est-à-dire تقدر تدخل plusieurs sites en même temps. Voilà, les onglets. Alors on a les sites les plus visités. Ici s'affiche la flèche qui est le téléchargement. Les téléchargements باش تدخل داكشي اللي تيليشارجيتي مؤخرا. هاد le menu fichier، هاد le menu، la barre de menu غادي نشوفوها فيها. Par exemple ملي كتبان واحد الموقع تقدر تزومي عليه، نقص le zoom ولا pour augmenter le zoom pour faire le plein écran. Alors copier-coller et enregistrer sous pour enregistrer le contenu d'une page web imprimée. Rechercher dans la page، تبحث على شي كلمة في la page إلى آخره. Alors nous on va utiliser, on va saisir une adresse هنايا www point هادو اللي كيبانو شي déjà اللي دخلنا ليهم point par exemple accéder au site web اللي شفنا ديك الحصة في داك الدرس السابق، مثلا chtoukapresse.com. Il faut que l'adresse soit correcte. Voilà, il s'affiche le site. Alors, دخلنا لهاد le site. Alors, هاد nouvel onglet نقدر نطابي une autre adresse. Par exemple, www.youtube.com. Voilà. On peut aussi ici taper notre site www.mutamadris.com. Voilà, le site est là. يعني هاد l'adresse اللي طابينا هنا n'existe pas. شرحنا ديك الحصة بأنه كاين واحد l'outil de recherche sur le web, c'est le moteur de recherche. Je vais taper Google. gmail.com. Je tape ici متمدرس، واش هكا كتكتب؟ نشوفو le site ديالها. انا s'écrit comme ça l'adresse متمدرس.min.gov.ma. Alors voilà، نرجعو لهذا le site Hespress. Par exemple دخلنا لهذا le lien هذا. Alors قلنا les sites web، c'est un ensemble de pages. Site web، le site دابا شتو، c'est un ensemble de pages qui sont reliées entre eux et sont reliées aussi avec d'autres sites web. Alors ملي كندخل هاد، je peux faire un retour à la page. Alors غادي نفتح par exemple هادي عاوتاني، من هادي عاوتاني je vais entrer dans notre site, c'est notre lien. هادو les liens hypertextes اللي شرحنا، هاد lien hypertexte هاد الموضوع. Et alors الآن si je vais faire un retour، وتلاحظوا بأنه غيرجع لينا une par une. C'est la navigation sur la navigation، كاع اللي درت كيرجع حتى كيرجع لينا بحال هنا، voilà. Alors هاد la flèche، c'est avancer d'une page. هادوك les pages اللي في بعض الأحيان كتبغي ترجع للبلاصة فاش كنتي، voilà. Alors هاد l'accueil كترجع la page d'accueil هادي. Par exemple هنا انت دخلت ليوتيوب، la page d'accueil، voilà. Alors voilà, je peux fermer les onglets. Je ferme هاد l'onglet qui كنخلي غير les onglets مثلا اللي بغيت نخدم بهم، voilà. Ça, ce qui est important, enfin le navigateur, l'utilisation d'un navigateur pour le contenu d'une page web. غنشوفها في النقطة الثانية. الآن النقطة الثانية هي l'utilisation d'un moteur de recherche. خصنا نفرقو بين un moteur de recherche et un navigateur. Un moteur de recherche، c'est une application, bien c'est un moyen pour rechercher les informations dans le web, في les sites كاملين ديال ال web. Alors يعني ضروري نستعمل، باش ندخل لجوجل خصني نستعمل يا Firefox يا Google Chrome يا Opera يا Internet Explorer يا d'autres. Alors غنفتح من جديد Firefox. يعني دابا انطلقنا للنقطة الثانية اللي هي كيف نقوم بالبحث على الويب باستعمال محرك البحث جوجل. Alors يعني غنجي هنا نطابي جوجل. هادشي غادي يبان لي، déjà كيدخل لجوجل غادي يبان لي هاد الكتابة اللي كتبان هنا. Alors Google، taper google.com ou bien google.fr ou bien google.com.ma. Alors هذه هي la page. غادي نقسم le zoom نيت هنايا، نديرو واحد 90% باش يبان مزيان. Alors هنا la zone de recherche كنطابيو فيها داكشي اللي بغينا نبحثو عليه. La recherche، par exemple نختارو la recherche، par exemple نديرو بالعربية مثلا مصادر. كنعرفو بأن المياه، مصادر المياه، المياه مادة حيوية بالمغرب. Voilà، كيعطيني هاد الاختيارات. يعني راه déjà هاد la recherche déjà tapée، déjà مكتوبة، déjà بحث عليها شي حد. Recherche Google كيعطيني هاد. Voilà، غادي نبحثو، نشوفو، نقلبو هنا. هذا مثلا كنبحثو على واحد الموضوع هذا الآن ولا في هذا الموقع دون بوسكو إلى آخره قنيطرة. Donc هذا le lien de la page، c'est le lien de la page web. هذا lien de la page web. إشكالية المياه في المغرب. لاحظتو le lien article image production élève. Alors اشنو غندير دابا باش ن enregistrer هاد la page او انه ن copier منها le contenu ديالها؟ يعني مثلا هاد الموضوع تيهمني، غادي ناخد منه معلومات. اول حاجه ن enregistrer هاد la page كلها باش ن consulter ها hors ligne، يعني بلا انترنت. Enregistrer sous كيما درنا وينات، كنديروها في البيرو مثلا باش تبان هنا بيرو، ثم enregistrer. Voilà la page web غنلقاوها. شوفوا هنا، قلت لكم le téléchargement كيبان هنا، ها هي غنلقاوها هنايا. فين هي المياه في المغرب؟ ها هي، ها المياه في المغرب، fichier. ايوا هاد le dossier ديالها، mais il faut un fichier. ها هي، نعم، كتبان page Firefox. Alors غادي نرجع هنايا. الطريقة الثانية هي ت copier غير داكشي إلا كان مسموح، تاخد غير le texte اللي كتهمك. Fichier، cliquer droit فوق الكتابة، copier. غنديوها le traitement de texte اللي كتعرفو، Microsoft Word، وغادي نديرو فيها، ندير ليها coller، يعني كتجمع نتا la recherche دابا ديالك تتجمعو. نديرو ليها coller. Voilà، ها هو جمعناها. هذا pour le texte. L'image اذا كانت مسموحة كذلك، حتى اي حاجة عندها les droits ديالها. كنديرو clic droit sur l'image، enregistrer sous. Alors كنمشيو للبيرو وكنديرو image، نسميوها image، مشات sur le bureau. Voilà، نقدر نرجعو داك les résultats de recherche. الا ما كفانيش هاديك، نشوف تاني شي le lien اخر. هذا هسبريس مثلا، كاين في هسبريس، هو تيبان هنا الموقع، تيبان حتى la date فاش دار. وهكذا كنقلب حتى كنلقى المحتوى المناسب لموضوع البحث ديالي. اذا كان هذا كيهمني، وكذلك هاد الصورة مسموح انه ن enregistrer ها ولا ن copier ها. انا تندير la sélection ديال ال texte وهكذا، وكان كنديه مثلا تيهمني غير هاد المقطع، نرجعو تاني ندير ليه coller coller في هاد البلاصة، وهكذا حتى كنجمع le contenu ديال الموضوع ديالي. النقطة الثانية هي comment rechercher، télécharger un fichier. دابا كاين فرق بين le contenu ديال page web، un fichier. Les fichiers عرفناهم، fichier بحال PDF، doc، Word، vidéo، bien application. Alors un fichier، par exemple tu cherches format PowerPoint، كنقلب على تلوث المياه مثلا، تلوث الماء، ولكن يكون PPT، كتعرفو PowerPoint PPT. Alors غادي يعطيني، ربما يعطيني شي هنا. إلا ما عطانيش هنا، نشوفو هذا واش هو هذا. Voilà، PPTX. واش كاين إمكانية ديال downloads؟ Sans enregistrement. هذا كيطلب التسجيل باش ت enregistrer، باش télécharger. هذا ça marche pas. Alors اذا ملي ما كيكونش هذا الحل هذا، كاين la recherche avancée. ما درناش la recherche simple، recherche avancée ما درناش في جوجل. كاين كنمشيو ل paramètres، recherche avancée. Recherche avancée هي كنقول ليه عطيني تلوث، موضوع ديال تلوث المياه. ولكن يكون بصيغة ماشي page web تاع Word 8، بصيغة مثلا les formats. هنا les formats كاين PDF. PDF ميمكنش تغيرو. انا نشوفو PowerPoint، يقدر يعطينا fichier PowerPoint. Alors je cherche pour la langue et les dates، يعني نخليو par défaut. Alors recherche avancée، voilà، هذا الاول عطاني PPT، كتكون هنا PPT، يعني راه c'est un document PowerPoint. Voilà، تيعطيني enregistrer. تلاحظوا الا درت OK تكون تيجي هنا هاد la flèche. هذا مهم، كيعطيني ها هو، نقدر ندخل le dossier ديالو ولا نفتحو. اذا هذا téléchargينا un fichier، c'est le téléchargement d'un fichier. نشوفو هاد البحث هذا ديال من مدرسة واحد، مدرسة شي حاجة بخصوص التلوث البيئي. المهم دارو شي تلميذ ودارو في الموقع، نتأكدو فين جبناه، المصدر ديالو ها هو الموقع ديالو، المصدر ديالو هو هذا الموقع. إذا يكفي الآن هذا الموضوع، مادام أنه كاين في الانترنت، يعني مسموح تغييره، تغير فيه مجموعة من المعلومات وتقادو يكون على شكل بحث ديالك. تقدر تذكر المصدر ديال المعلومات في الأخير، المصدر فين جبتي. Voilà، on peut télécharger. كتلاحظوا هنا ملي كنديرو recherche avancée كيتزاد هنا file type PPT، يعني من هنا تقدر تلوث مثلا point doc، بغيتي document، غادي يعطيني غير اللي مكتوبين في ال Word doc. دابا هادي الا téléchargيتو حتى هو enregistrer، هو يجي لهنا. Voilà، اذا شفنا هاد الحصه ال navigateur web اللي هو un logiciel conçu pour consulter les pages ولا les sites web، وشفنا ال moteur de recherche Google اللي هو واحد محرك البحث اكثر استعمالا، اللي الدور ديالو هو كيبحث لينا في المواقع، سواء تيبحث على المعلومات sous forme de contenu ديال page web ou bien sous forme de fichier ou bien programme. On peut chercher un programme، par exemple qu'on a vu X-Logo. كاين التلاميذ اللي تيقولوا ما عندهمش X-Logo، تدير X-Logo، X-Logo télécharger X-Logo مثلا، دير télécharger X-Logo، غادي يعطيك فين غ télécharger X-Logo. كاين نتابعو شي موقع يكون مجاني ولا هذا نيت الموقع ديالو، télécharger X-Logo، يعطينا واحد الرابط. Voilà، ها هو fichier X-Logo télécharger، mais avant d'installer X-Logo il faut installer Java. Alors كندير هكا télécharger، voilà، enregistrer، ها هو غادي يجي هنا. المدة حسب la taille ديال ال fichier ولا ال programme. Voilà، هو هذا. Voilà la séance كملناها، نتمنى تكون فهمتو شوية. حتى الحصة أخرى إن شاء الله.